Chan eil deò air an t-saoghal an seo an-diugh anns an Eilean Sgitheanach. Deagh latha tighinn air chuairt suas chun na stòr. Agus leis gu bheil e cho ciùin, cho brèagha, cho sàmhach, seall a-niste, fallas, ìomhaigh an stòir agus na creagan anns an loch fhèin cuideachd. Tha e coltach ri bhith a' coiseachd tro dhealbh air neo a bhith ann am film. Bha an stòr fada ro tharraingeach dràibheadh seachad air, cha b' urrainn. Mar sin, tha mi air chuairt, is brògan matha orm, a' coiseachd suas chun na stòir. Seall a-niste air sin. Tha an stòr na phàirt de dhruim Rodanais, am maoim talmhainn as fhaide ann am Breatainn. Mu choinneamh stallaichean casa an stòir, tha earrann ris an canar Tìorman no Comraich, far am faic sinn bideanan àrda dhen a h-uile cruth as annasaiche. Seo na tha air fhàgail de ghluasad na creige is an talmhainn o chian nan cian. Ach seo i, an druim. Seasamh àrd is ciùineas na sgìre. Druim, 's toil leam sin, facal a tha coltach gur e uilebheist a th' anns na beanntan, anns an druim fhèin. Na laighe, na chadal. Fitheagach, ach an tig luchd-turais agus gun ith iad sin. Tha e a' cur iongnadh orm na tha de luchd-turais a' tighinn nan dròbhan an seo dhan Eilean Sgitheanach agus fear de na h-adhbharan airson sin, tha iad ag ràdh, 's e na meadhanan sòisealta agus mar a tha dealbh de dh'àite dìreach a' sgaoileadh air feadh an t-saoghail. Seall air sin. Nach eil sin iongantach? Thàinig mi timcheall an oisein, timcheall a' chòrnair, agus bha thu ga fhaicinn, bidean an stòir, am Bodach, a' seasamh àrd fa leth bhon a' chòrr dha na creagan. Agus a-nis, is mi a' teannadh dlùth ris a' Bhodach, chan eil mi a-nis ga fhaicinn idir. Cha mhòr gu bheil iad do-fhaicsinneach ri taobh nan creagan. Chan fhaic thu a-nis am bidean idir. Agus feumaidh mi dol nas fhaisge, airson 's gum faic thu gu bheil beàrn mòr eatarra agus an còrr dhen druim ann an Tròndain. Tha mi a-nis a' tighinn nas fhaisge air a' bhidean, agus tha mi a' faicinn cho àrd 's a tha. Siud am Bodach, Bodach an Stòir, ma-thà. Tha e coltach gur e th' anns an druim, gur e th' ann an Tròndain, ach fuamhaire na chadal. Agus gur e th' ann am Bodach an Stòir, ach an òrdag aige. Tha mi an ìre mhath aig Bonn a' Bhodaich. Tha e eireachdail, tha e àrd, agus tha mi a' dol a chur mo làmh sìos air. Siud e ma-thà. Rànaich mi Bonn a' Bhodaich, Bodach an Stòir ann an sgìre Ròdanais. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil na ceudan a bhios ann gam chàineadh ag ràdh, "Ò, tha thu dìreach a' dèanamh na rudan àbhaisteach a nì a h-uile mac màthar a thig dhan Eilean Sgitheanach." Ach ma thig thu cho faisg sin air rud cho mìorbhaileach sin, 's math agus 's fhiach e. Tha e gad mhaslachadh air dòigh air choreigin, gu bheil thusa cho beag bìodach an taca ri na rudan mìorbhaileach a th' againn anns an tìr a th' againn air an t-saoghal a tha seo. Agus tha e math dhuinn uile am faireachdainn a tha sin a bhith againn. Slàinte mhòr, a bhodaich, nach e am balach thu, no am bodach thu.